פרשת וישלח שני. וירא שם בלילה ההוא ויקח מן הבא בידו מנחה לעשיו אחיו עזי 200 ותיישים 20 רחלים 200 ואלים 20 גמלים מניקות ובניהם 30 פרות 40 ופרים 10 אתונות 20 ועיירים 10 ויתן ביד עבדיו עדר עדר לבדו ויאמר אל עבדיו עברו לפני ורבח תשימו בין עדר ובין עדר ויסב את הראשון למור כי יפגשך עשיו אחי ושאלך לאמור למי אתה ואנה תלך ולמי אלי לפניך ואמרת לעבדך ליעקב מנחה היא שלוחה לאדוני לעשיו והנה גם הוא אחרינו ויסב גם את השני גם את השלישי גם את כל ההולכים אחרי העדרים למור כדבר הזה תדברון אל עשיו במוסע אחם אותו ואמרתם גם הנה עבדך יעקב אחרינו כי אמר אחפיר פניו במנחה ההולכת לפני ואחריכן אראה פניו אולי יישא פני ותעבור המנחה על פניו והוא לן בלילה הוא במחנה ויקום בלילה הוא ויקח את שתי נשיו ואת שתי שפחותיו ואת אחד עשר ילדיו ויעבור את מעבר יבוק ויקחם ויעבירם את הנחל ויעבר את אשר לו ויבטר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר ויער כי לא יכול לו ויגע בכף ירחו ותקע כף ירח יעקב בהאבקו עמו ויום ישלחני כי עלה השחר ויאמר לא אשלחך כי אם ברכתני ויאמר אליו משמך ויאמר יעקב ויאמר לא יעקב יאמר עוד שמך כי עם ישראל כי שרית עם אלוהים ועם אנשים בתוכל וישאל יעקב
ויאמר הגיד נא שמך ויאמר למה זה תשאל לשמי ויברך אותו שם ויקרא יעקב שם המקום פניאל כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים ותנצל נפשי וישרח לו השמש כאשר עבר את פנואל והוא סולע על ירחו על כן לא יאכלו בני ישראל את יד הנשה אשר על כף הירך עד היום הזה כי נגע בכף ירך יעקב ברית הנשה וישא יעקב עיניו ויר והנה עשב בה ועמו 400 איש ויחס את הילדים על לאה ועל רחל ועל שתי השפחות ויישם את השפחות ואת ילדיהן ראשונה ואת לאה וילדיה אחרונים ואת רחל ואת יוסף אחרונים והוא עבר לפניהם וישתחו ארצה שבע פעמים עד גשתו עד אחיו וירוס עשיו לקראתו ויחבקהו ויפול על צוואריו וישקהו ויבכו וישא את עיניו וירא את הנשים ואת הילדים ויאמר מי אלה לך ויאמר הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך ותיגשנה השפחות הנה וילדיהן ותשתחווינה ותיגש גם לאה וילדיה וישתחוו ואחר ניגש יוסף ורחל וישתחוו ויאמר מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי ויאמר למסוחן בעיני אדוני ויאמר עשיו יש לי רב אחי יהי לך אשר לך ויאמר יעקב אל נא אם נא מסעתי חן בעיניך ולקחת מנחתי מידי כי על כן ראיתי פריך קראות פני אלוהים ותרסני קחנה את ברכתי אשר הובאת לך כי חנני אלוהים וכי יש לי חול ויפסור בו ויקח ויאמר נסעה ונלכה
ואליך לנכדך, ויאמר אליו, אדוני יודע, כי הילדים רכים, והשון והבקר, עלות עלי, ותפקום יום אחד, ומתו כל השון. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני אתנהל ליטי לרגל המלאכה שלפני ולרגל הילדים עד אשר אבו אל אדוני שעיר. ויום אל עשיו אסיר נא עמך מן העם אשר איתי, ויאמר למה זה אמסחן בעיני אדוני. וישוב ביום ההוא עשיו לדרכו שעירה, ויעקב נסע סוכותה, ויבן לו בית, ולמקנהו עשה סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות. ויבוא יעקב שלם, עיר שכם אשר בארץ כנען, בבואו מפדן ארם, ויחן את בני העיר, ויקן את חלקת השדה אשר נטע שם, אהלו מיד בני חמור אבי שכם במאה קשיתה. ויסב שם מזבח, ויקרא לו אל אלוהי ישראל. ותסדינה בתאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ, וירא אותה שכם בן חמור החווי נשיא הארץ, ויקח אותה וישכב אותה ויעניה, ותדבק נפשו בדינה בת יעקב, ויאהב את הנערה וידבר על לב הנערה. ויאמר שכם אל חמור אביו לאמור, קח לי את הילדה הזאת לאישה. ויעקב שמע כי טמא את דינה ביתו, ובניו היו את מקנהו בשדה, והחריש יעקב עד בואם. ויסה חמור אבי שכם אל יעקב לדבר איתו, ובני יעקב באו מן השדה ישומם, ויתעשבו האנשים, ויחר להם מאוד, כי נבלה עשה בישראל לשכב את בת יעקב, וכן לא יעשה. וידבר חמור אתם לאמור, שכם בני אשיקה נפשו בביתכם, תנו נא אותה לא לאישה.
ويتحتنو وتانو بنوتي خيم تتين ولانو ويت بنوتينو تكحو لخيم ويتانو تشيبو ويها آريت تييل فني خيم شيبو وسحروها ويهي أحزو با ويوم شيخيم الأبيها بالأحيها امصحين بعين خيم فأشي تومروا إلي التين هربوا علي مئود مهر ومتان فأتنا كأشي تومروا إلي وتنولي تنعرى لإشاء ويعنو بن يعقوب اتشيخيم بيت حمور أبيب بمرمى ويدبرو أشي طمي ات دينا أحوتام ويومروا أليهم لون وخال لا عصوت هالدبار هزي لا تيت اتأحوتينو ليش أشلو عرلا كي حرباهي لانو أخبزوت نقوت لخيم إيم تيهيو خامونو لهمو لخيم كل زخار فينا تانو اتبنو تانو لخيم فيتبنو تخيم نكحلانو فيشابنو التخيم فيهينو لعام إحاد فيملو تشمعو إلينو لهمول فيلاكحنو اتبتينو فيهلاخنو ويطيبو دبرهم بعيني حمور وبعيني شيخيم بن حمور ولو إحارها النعر لا صوت الدبر كي حفيث ببت يعقوب وهو نخباد مكول بيت أبيب ويا أبو حمور وشخيم بنو الشعر إرام ويدبروا الأنشي إرام لمور ها نشيم ها إلي شلميم هم إتانو ويشبوا بأرس ويسحروا أته فيها أرس إني رحبت يدايم لبنهم اتبينو تام نكحلانو لنشيم واتبينو تينو نتين لهم أخبزوت يقوت ولانو ها نشيم لشيبت التانو ليهيوت لعم إحاد بهمو لانو كل زخار كاشير هم نموليم مكنهم بقنيانام بخل بهم تام هلو لانو هم اخ نقوت لهم ويشبو التانو ويشمعو الحمور بالشيخين بينو كل يوصي شعر عيرو ويمولو كل زخر كل يوصي شعر عيرو ويهي بيوم هالشريشي بيهيو تامكو أبيم بيكحوشيني بن يعقوب شمعون ولوي أحيدنا
يشحربوا ويابو إلها عيل بيطع وياها لقو كل زخار بيت حامور بيت شيخين بينو هارغو ولي في حارب ويكحو اتدينا من بيت شيخين ويسيقو بين يعقوب باقو على حلاليم ويابو الزوها عير أشي طمئو أحوتام اتسونا بيت بكرام بيت حموريهم بيت أشير بعير بيت أشير بسادي لكاحو بيت كل حيلان بيت كل طبام بيت نشهم شابو ويابو الزو بيت كل أشير ببايت ويومير يعقوب الشمعون بئر ليفي عخرطيم أوتي لهب إيشيني بيوشي بارد بكينا عني وببرزي فأني ميتي مسبار فيني اسفو علي فيهكوني فينشمدتي أني وبيتي فيومرو هخزونا يا عسي اتأحوتينو ويومر إلهيم إليا عقوب كوم علي بتقيل بشيب شام وعسي شام زبيح لقيل هنرقي إليخا ببور حخا ببيني عيساب أحييخا ويومر يا عقوب البيتو ويقيل كل أشير أمو هسيرو اتقلو هي هالنخار أشير بيتو خيخيم بيطهرو بيها حليفو سملو تخيم بيناكو ما بينا علي بتقل بيعيس الشام زبيح لقيل هاعوني اوتي بيوم صارتي وهي عمدي بديريخ اشير هلاختي ويتنو اليعقوب ايت كل الهي هالنخار اشير بيدام بيئت النزاميم أشير بأذنهم ويطمون أوتام يعقوب تاحتها إله أشير عمشي خيم ويساعوا وهي حتات إلهيم علهي عريم أشير سبيبوتهم ويلو رادفوا أحري بني يعقوب ويابو يعقوب لوزا أشير بئرس كنعان هي بتقل هو بيخولها عام أشير عمو وي بن شام زبيع ويكرا لما كوم إل بتقل كيشام نغلو إلاب ها إلهيم ببرحو ببني أحيب واتامو الدبورة منيك تربكا واتكابير متاحت لبتقل تاحت ها اللون ويكراشمو اللون بخور ويرى إلهيم اليعقوب عود ببؤو مبدان أرام ويبارخ أوتو ويومر له إلهيم
שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך ויקרא את שמו ישראל, ויאמר לו אלוהים אני אל שדי פרא ורבה גוי, וכל גויים יהיה ממכה ומלכים מחלציך יסעו, ואת הארץ אשר נתתי לאברהם ולסחק לך אתננה, וזרעך אחריך אתן את הארץ, ויעל מעליו אלוהים במקום אשר דיבר איתו, ויסב יעקב מסיבה במקום אשר דיבר איתו מסיבת אבן, ויסך עליך נסך ויסוק עליה שמן, ויקרא יעקב את שם המקום אשר דיבר איתו שם אלוהים בית אל, ויסעו מבית אל ויעוד כברת הארץ לבו אפרתה, ותלד רחל ותיקש בלדתה, ויהי בהשקותה בלדתה, ותאמר לה מילדת אל תראי כי גם זה לך בן, ויהי בשאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן אוני, ואביו קרא לו בנימין, ותמות רחל ותקבר בדרך אפרתה היא בית לחם, ויסב יעקב מסיבה על קבורתה היא מסיבת קבורת רחל עד היום, ויסע ישראל ויתאהלו מהלאה למגדל עדר, ויהי בשכון ישראל בארץ ההיא, וילך ראובן וישכב את בלהה בלגש אביו, וישמע ישראל, ויהיו בני יעקב 12, בני לאה בכור יעקב ראובן ושמעון ולוי ויהודה ויששכר וזבולון, בני רחל יוסף ובנימין, ובני בלהה שפחת רחל דן ונפתלי, ובני זלפה שפחת לאה גד ואשר, אלה בני יעקב אשר יולד לו בפדן ארם. ויבוא יעקב אל ישחק אביו ממרי קריית הארבע היא חברון אשר גר שם אברהם וישחק, ויהיו ימי ישחק 180 שנה,
ויקבע ישחק וימות, ויאסף אל עמיו זקן ושבע ימים, ויקברו אותו עשיו ויעקב בניו. ואלה תולדות עשיו, הוא אדום. עשיו לקח את נשיו מבינות כנען, את עדה בת אלון החתי, ואת אהולי במה בת ענה בת סיבעון החיבי, ואת בסמת בת ישמעאל אחות נביות, ותלד עדה לעשיו את אליפז, ובסמת ילידה את רעואל, ואהולי במה ילידה את יעוש ואת יעלם ואת קורח, אלה בני עשיו אשר יולדו לו בארץ כנען. ויקח עשיו את נשיו ואת בניו ואת בנותיו ואת כל נפשות ביתו ואת מקנהו ואת כל בהמתו ואת כל קניינו אשר רכש בארץ כנען, וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו, כי היה רכושם רב משבט יחדיו, ולא יכלה ארץ מגוריהם לשאת אותם מפני מקניהם. וישב עשיו בהר שעיר, עשיו הוא אדום. ואלה תולדות עשיו אבי אדום בהר שעיר, אלה שמות בני עשיו: אליפז בן עדה אשת עשיו, רעואל בן בסמת אשת עשיו. ויהיו בני אליפז תימן אומר סיפו וגעתם וכנז, ותמנע הייתה פילגש לאליפז בן עשיו, ותלד לאליפז את עמלק. אלה בני עדה אשת עשיו, ואלה בני רעואל נחת וזרח שמע ומזה, אלה היו בני בסמת אשת עשיו, ואלה היו בני אהולי במה בת ענה בת סבעון אשת עשיו, ותלד לעשיו את יעוש ואת יעלם ואת קורח. אלה אלופי בני עשיו, בני אליפז בחור עשיו, אלוף תימן, אלוף עומר, אלוף סיפו, אלוף קנז, אלוף קורח, אלוף געתם, אלוף עמלק. אלה אלופי אליפז בארץ אדום, אלה בני עדה, ואלה
بين رعوئيل بن عساب ألوف ناحات ألوف زيرح ألوف شماه ألوف مزه اللي ألوف رعوئيل بئرس إدوم اللي بين باسمات إشت عساب بإلي بين أهولي بما إشت عساب ألوف يعوش ألوف يعلام ألوف كورح إلي ألوف أهولي بما بتعانى إشت عساب اللي بين عساب واللي قالوا فيهم هو إدوم اللي بين سعيد حوري يوشي بهارس لوطان بشوبال بسبعون وعنا ודישון ועשר, ודישן אלה אלופי החורי, בני שעיר בארץ אדום, ויהיו בני לוטן חורי והמם, ואחות לוטן תמנע, ואלה בני שובל, علفان ومناحات بعبال شفو بأونام وإل بن سبعون وإياب عنا هو عنا أشير مصائت يميم بمدبر برعوتو إتا حموريم لسبعون أبيب ואלה בני ענה דישון ואהולי במה בת ענה ואלה בני דישן חמדן ואשבן ויתרן וחרן אלה בני עשר בלהן וזעבן ועקן אלה בני דישן, עוס וארן. אלה אלופי החורי, אלוף לוטן, אלוף שובל, אלוף סבעון, אלוף ענה, אלוף דישון, אלוף עשר, אלוף דישן, אלה אלופי החורי לאלופיהם בארץ שעיר ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך לבני ישראל וימלוך באדום בלע בן ביעור ושם עירו דנהבה וימות בלע וימלוך תחתיו יובב בן זרח בבוסרה וימות יובב וימלוך תחתיו חושם מארץ התימני ויאמות חושם וימלוך תחתיו הדר בן בדד המכה את בדיין בשדה מואב ושם עירו עבית ויאמות הדד וימלוך תחתיו סמלה ממסריקה ויאמות סמלה וימלוך תחתיו שאול מרחובות הנהר ויאמות שאול וימלוך תחתיו
باع الحنان بن أخبور ويموت باع الحنان بن أخبور ويملوخ تحتاف هدار ويشيم عيرو باعو ويشيم اشتو مهي طبئيل بتمطرد بات ميزهب ويلي شموت قالو في عساف لمش بحتام لمكو موتام بش موتام قالو في تمناع قالو في علفا قالو في يتيت قالو في اهولي بما قالو في اله قالو في بينون قالو في خناز قالو في تيمان قالو في مبصار قالو في مغدي ايل قالو في عيرام اللي قالو في دوم لموش بوتام بإيريس أحزتام هو عساف أبي إدوم.